a mamma roma facciate la bella cantata dei cori via canto ma la mamma roma fior de gazzia quando canto io canto con allegria e se io dico tutto rovino sta compagnia a carmine battetetti che sta forte ancora fiore de sabbia tu ridi scherzi e fai la santa donna e invece un petto stiatti dalla rabbia fiore de menta ferme de bocca che c'è un innocente è meglio che in un vita è che in un senta di lunes a miércoles mitad de precios en todos los cines multiplex en todas las salas 2d confort plus 3d 3d extremo 4d y láser 4k grazie a tutti grazie a tutti